Chini Rajya Committee ni sobhanetri hino, TRPC ni chairperson. Chini Bharatiya Janata Party no khapure hamjagwi jogdan rwnani phainai. Bwskango je nangmani kok sai khnarwna bagwi chini MP tabuk. Tini Nabodaya Mandal joto songno Nabodaya vote barajak. Tini Mandal sabhapati tongo. Aro jara jemon saka. Temoni chwng chini Rajya Sarkar ebong chini Kendriya Sarkar ni bisingtwi. Jotono Poush Sankranti, Ingreji bisi katalni tan muchungo. Tan phaikha ebong o elakani khoj khobor ang prai somoi chini MDC ebong chini mandal. Hwnkhe Tipra Mothani kaisa organizing committee secretary tongmani, age Patton sub zonal chairman, elected bo Patton VC committee ni chairman tongmani. Ang BJP ni je adorsho niti, boni unnoyon nugwino ang Tipra Motha yakarwi BJP o join rwkha. Swkango bo party khaimani? Swkango ang INPT o khaikha, erpore khe Tipra Motha khaikha. Dara nini sinimung khe? Ani sinimung khai Bulananda Tripura. Tini bo thaio obo joining panda songchajak? O jaga wngkha Chichingsora, Rothor Rajapara. Tabuk BJP phaimani. Kaham kwrwi wngkha chwngbo naio gram unnoyon jahate lama, twi, current, ar bibhinno somosya bekarrokni je chakri nokri hoite joto sujog subida wngthong hwnwi chwng abono asa khai naio ta. To already iya khaikha je 53 families ni around 150 phaikha voters ebong aroni 99% no Tipra Motha. To ani duijon takhuk oro saka Tipra Motha borok dirgo din tongmani samung khaikha. Koyekta je kok khwnai borok thangmani. Ek to thansa, tai Greater Tipraland. 3 bosor wng thangkha Greater Tipraland abo imango no tonglai kho tabuk. Mukthango chwng aboni kuno chaitok laimani bo nukya, andolon bo nukya. Abono twi Delhi thangwi kaham khe achukgwi kok saka, abo bo chwng nukya. Kwcharo saka interlocutor phai tongo Tipraland rinai de tamo jani hinwi. Kintu a borok bo phailiya. Hinkhe thansa bo bahai khe nuk sinai ba. Thansa bo borokni bisingo kwrwi tabuk. Abo chini takhukrokno saka jara chini Mothani phaikha. To thansa bono tongkha hinkhe kintu aro chwng nukkha je na leaders ni bisingo thansa tongo, na chini community ni bisingo thansa ni kuno mari borok ri mankha chwngno. Sir, Tipra Mothani flop, super flop. Je borok saka je 10 tarik April ke baad 11 tarik ko, matlab 10 tarik ko result aayegi, 10 tarik, 11 tarik mein Greater Tipraland mil jayega, ye jo wada inhone kiya, wada to ye fulfill nahi hua, lekin abhi public inko dhoondh raha hai. Wo saheb abhi Tripura mein hai ya kahin, public ko dikhai nahi de raha. To abono mane sopno to sopno no tong thangkha, imang, imang no chwng chini borokno chini sentiment tai emotion bai thwngwi borok hai kheno chwng ses khaikha. Sir, borok public vote rikha, tabuk khwnakha chini jara dirgodin Motha khlaikha. To Tripura rajyo BJP sara tai kuno party ni pokkhe o hasteni hamkrai khaimaya. O hasteni hamkrai a jorano sombhob jodi Narendra Modi kwrwi hinkhe abo bo sombhob ya. Narendra Modi hai to sob mumkin hai. Oro jodi current chwng nugwi tongo, current to tongo. Hoitoba kuno gorib nukhungo jodi current kari maya hinkhe abo chwng ek somoyo Saubhagya Yojana, bibhinno yojana o chwng free rikha, gas theke current. Erpore tabuk jara gorib, 5 bosor haino hai mairung mangna charinai. Lama ang phaiphuru ang nukha, er age bo ang visit o phaijak se. O lama kuno jaga swnamjakha, kuno jaga tabuk tender wngkha. Next o omo samung obviously wngnai. Tarpore twi ni bebosta, Jal Jibon Mission ang phaiphuru nukha bibhinno jagao. Abo bo deep tubewell, mini deep tubewell kaijagwi tongo. To taile current, bijli, pani, ghar, shauchaloi jotono Narendra Modi rio hinkhe public no tai tamo hinwi sai bandinai ba. Sudu ekta nangmani Greater Tipraland. To abo bo ang to jokhon saka, nwng je bahai khe Greater Tipraland rinai sadi hima se, Reboti nwng ano siniya ko, ang bahai khe twi ri phainai nailai hinwi sao. Hinkhe 3 bosor to nai tongkha ang bo. Tabuk to tei lai sinai. Je nwng buphuru rinai teibo. Tei 5 bosor pore election hinkhe to nono bui vote rikla. Tabuk o 2026 ni bisingno ridi. Karon nwng to samani chwngno ADC o waisa khomota twi riphaikha. To 3 bosor laina naikha. Tai 5 bosor ni bisingo tai 2 bosor se kwrwikha. To bo public to tai abono asa kheliya. To super flop ya khe tongba. Thank you, sir. Madam tai chini Reboti sir, joto tai joining joto wngnai rokno jotono ang paiphlai hambai yapharo. Tangwi hinkhe chwng joto oro phai manjakha tini. Chwng Tipra Motha as a warrior khaino chwng bigoto 2023 chwng ja bul wngkha wngkha. Chini hoitoba communication understanding, misunderstanding bai phano bul wng mano. Kintu chwng oro je as a Tipra Motha warrior wngwi samung khlaina nai chini kuno chwng na chwng garam no unnoyon khai mano na develop khai mano. Lanchito bonchito wng tongo. Chwng omo hai jodi position o chini je omo hai para kono chini omo simi ya tai Diwarai omo hai bo tongo. Borok je just election bwskang simi je thangwi thangchai hini borok thanchani marino phunugwi borok vote nakha, kintu after election borok je ang to nukha jesuk je election ni pore kuno develop borok phunukya kho. Tamo bul wngkha hinwi sano? Haino chwng je vote dikha. Vote digwi borok to saka je chwng election chwng pairedi thansa khai tongo. Kintu chwng after election ni pore kuno chwng thansa nukya. Ekta jodi samung khlaina thangkhe je chwng oro chwng kebono phano se help maya sana thangkhe. Ekta ni ponchayat wngthong nini jekunu block wngthong chwng jekunu ekta issue tongwi parani jodi issue no twi chwng kok sana thangkhe chwng sabono manna ba. Chwng birodhi party jodi thangkhe no MLA tongo. MLA ni to chwng maya. Hoito MLA ni loge jara phainai rok, ese chwngno borok vote san painai rok, borokno jodi chwng sana thangkhe borok communication je kaham khe properly khe kwrwi. Hoito chini oro bo tongo YPF ni president rok bo tongo, borokno saisi maya borok je election gana simi je thansa ni sama wngya le. Thansa bo ba je chwng nono election ri vote jiti thangkha, hoito ba jara ni loge tongnai rok borok thansa ni samani borok thansa ni marino phunuk di, develop khai phunuk di, kuno samung se khlaiya kho borok. Hinkhe chwng tabuk more than 135, 135 voter twi chwng nakhor kha tini, tei plus 52, 53 family, tei bo bwskang phainai, ang asa khaio param borok joto phainai, BJP o joto join ri phainai, Tipra Motha to twi tile chini oro painai. Completely tongnai, kisu to tongnai, kini tong phano to, tai tamla khaina to maximum chini pocket o se sana thangkhe. Bar baki tongnai borok koyekta family kuno sana kwrwi. Ja nainai chwng bwskang Lok Sabha bo nainai, chwng bo hai chini position, chwng phunuknai borokno kok baksa khai. Chwng je BJP sini tongkhai thansa wngmai o kok ya, Tipra Motha tongwi thansa simi omo ya. BJP tongwi bo chwng thansa khe samung khainai. Norok thansa khe thang aphuru. Aphuru to naidi, joto no chini ja oro je chini Chichingsora hai omo simi ya. Joto jaga no thansa hinwi Greater Tipraland sakha. Asa chwng accept khaikha. Khaikha. Hoito ba joto tabuk khai khailiya. Tabuk to chwng o Greater Tipraland hinwi samo se borok Odhibeshon Bidhan Sabha borok kunu se tisaya. Hoito bongni phone ni bai borok kisa misa tisao. Takhukni sinimung? Ani bumung wngkha Dogramoni Tripura, SA ami Chichingsora o social worker hisabe khai tongo. Acha. Tipra Motha.